Minidica a tutti! Accuminciamu sta puntata di Supermondi cu un serviziu di Claudia Blesi, ca nni riorda zoccu fici nni li passati simani lu missionaru laicu Biagio Conte pi manifestari la so dilusioni pi l'indifferenza di l'istituzioni. Stamatina, frati Biagio decidìu di ripigghiari li so penitenzi pi addumannari a lu Signuri aiutu pi li poviri ospiziati in missioni, ca risicanu di finiri arreri in menzu la strata pi la burocrazia di li nostri autorità. Cu sti palori, un collaboraturi di la missioni Spiranza e Carità annunziau lu 27 di ottubri passatu l'abbannunu di la missioni di parti di Biagio Conti, lu missionariu laicu ca pi tant'anni s'avìa didicatu a li cchiù poviri e emarginati di Palermu. Pi diri la virità, non è la prima vota ca lu fa, macari lu passatu misi di settembri lu missionariu avìa pigghiatu la cruci di iddu stissu costruita pi abbannunari la missioni, delusu, comu iddu stissu affirmau, di la troppa burocrazia e indifferenza di l'istituzioni. Poi però avìa dicidutu di riturnari, doppu l'insistenti appelli di l'istituzioni comunali e regiunali stissi, ca ci avìanu prumittutu cchiù picca burocrazia. Ma di tannu nenti canciau e accussì frati Biagio, all'arba, si misi a la so cruci 'n capu a li spaddi e cu lu so inseparabili vastuni partìu a pedi versu Trapani, firmannusi a priari in tutti li paesi incuntrati duranti lu so camminu. Lu so appellu è sempri lu stissu. Non scurdativi di li cchiù poviri. Chiudemu sta puntata cu un video musicali di na canzuna in lingua siciliana e italiana di la One Crew, gruppu rap di Menzujusu, chi si intitula Sicilianu Veru. E la Sicilia è circondata di lu mari, e nelle lacrime di cui sono tanti, e se sono lacrime di gioia o d'amore, un siciliano vero prima o dopo tornerà. E la Sicilia è circondata di lu mari, e nelle lacrime di cui sono tanti, e se sono lacrime di gioia o d'amore, un siciliano vero prima o dopo tornerà. E io mi casu cu lu ritmu ca sentu di sta Sicilia ca di età nun ni ha. E la passione, un'emozione che entra dentro. Questa Sicilia vive in libertà. Sicilia style! E mi trovu a caminari pi li strati spensieratu, ma nun mi trovi mai sulu e spaisatu. Picchì nna sta terra mi sentu comu casa mia, tutti li pinseri ri lu mari li purtamu via. Dammene tanti, dammene ancora, tantu nun lu sentu. Tipu quannu sugnu sutta l'acqua e sciuscia lu ventu. Dammene tanti, dammene ancora, tantu nun lu sentu. Picchì sugnu pigghiatu ri lu ritmu ru Salentu. Al 100% e di più sono un terrone e felicemente vengo dal meridione. E dugnu tantu amuri pi sta terra, passamuni lu tempu cu na bella tara tara tarantella. Ia ballati, ia ballati, tutti quanti, ia ballati, ia ballati, fimmini schetti e maritati. Chista è la terra ri lu mari, ri lu mari, di lu suli, a lu sciavuri e u culuri comu chiddu ro un sciuri. E la Sicilia è circondata di lu mari, e nelle lacrime di cui sono tanti, e se sono lacrime di gioia o d'amore, un siciliano vero prima o dopo tornerà. E la Sicilia è circondata di lu mari, e delle lacrime di cui sono tanti. E se sono lacrime di gioia o d'amore, un siciliano vero prima o dopo tornerà. A viri longa, a viri curta, a gente ca ci vive mangia sempre pasta asciutta. Eppure siamo passionali, abbiamo la poesia nel cuore. Un siciliano vero non si lascia mai scappare. Nella terra di origine mia non esisto gente che muore di fame, ne ho visto, insisto sul fatto che gente ne vedo, ma gente che uccide per fame non credo. Credo che è tutto sincero, un siciliano non vuole scappare. Qualora ne fosse costretto, forse lo patto, c'è ritornare. In fondo è come la luna che è fatta per amare, è forte e caldo come un sole, pronto a riscaldare. E se piange due volte un settentrione qui a sud. Sexta la Sicilia strane certo non va più. Abbiamo vissuto e stiamo vivendo tante battaglie da raccontare. I nostri figli avranno la meglio, ma i nostri origini non s'hannu a scurdari. Terra ospedale, terra di fuoco, terra di mafia, di civiltà. La vera storia è che siciliano, sono sicuro, non morirà. E la Sicilia è circondata di lu mari, e nelle lacrime di cui s'allontanerà. E si su lacrimi di gioia o d'amuri, un sicilianu veru prima o dopu tornerà. E la Sicilia è circondata di lu mari, e nelle lacrime di cui s'allontanerà. E si su lacrimi di gioia o d'amuri, un sicilianu veru prima o dopu tornerà. E quantu mi piaci stari nna sta terra mia, una terra tantu bedda ca nun canusci la parola ipocrisia. Mi piaci pinsari ca va sempri tuttu e comunque a meraviglia, ma troppa genti infama a questa terra è malcurtigghia. Natu e crisciutu nna sta realtà, amuri e passioni pi sta città, gioia e duluri, fiori e culuri, tanta fatica la genti non sa. Natu e crisciutu nna sta realtà, amuri e passioni pi sta città, un ciauru lu suli, mari profumu, pochi vasari senza il tempo. Madre lingua e padre cuore, per la Sicilia eterno amore, 100% puro terrone, non mi vergogno del meridione. Tu credi solo a quello che vedi in televisione, ma la realtà è diversa dalla tua trasmissione. Sappiamo vedere, parlare e pure sentire, l'omertà fa parte degli scemi e non del nostro stile. Qui non esiste un popolo corrotto, e se ogni uomo fa qualcosa allora si può fare molto. Ma sai cos'è la nostra vita? Vita, vita, la tua, la mia. Un sogno fatto in Sicilia, Sicilia. Forse stiamo lì, stiamo ancora sognando. Chistu è tuttu pi sta puntata. Ni videmu a la prossima. Salutamu.